Ay, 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 ay. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid ɣ-iḥemmlen, wid ɣ-d-ittabaɛen, wid ɣ-yesmeḥsisen. Qqaren-ak, le temps, c'est de l'argent. Le temps, c'est de l'argent. I wayen yelhan. Le temps, c'est de l'argent. Mačči i leǧwameɛ. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ma tɛemmdem i wannect-a, je m'adresse beaucoup plus i Bgayet. I les jeunes de Béjaïa, i les jeunes n Bgayet, ilmeẓyen iqbayliyen i yellan di Bgayet. Parce que terḥa-ken temsalt, teɛna-ken temsalt-agi tameqqraḥant. Donc, ay Iqbayliyen i yellan di Bgayet, kenwi diɣen takit ugad yellan anda nniḍen d Iqbayliyen, il y a une urgence annect-ilat. Ur ẓriɣ ara ma tessnem Wad Ɣir, Wad Ɣir-agi, attan di qrib à la rentrée n Bgayet. D acu xedmen? La première chose d'ailleurs i bnan d lḥebs. Umbeɛd, wwin-at deg yiwen umkan qqaren-as Iɣzer Uẓarif. Iɣzer Uẓarif, bnan une grande cité, bnan des bâtiments. Des bâtiments d axeṣṣar, ṭṭfen akk ddunit. Bien sûr, c'est des envahisseurs. Bien sûr, mačči d aqbayli umi ad ṣaḥen. Bien sûr, mačči d win ameskin yegganen deg uɛecciw ara d-ṣaḥent. Bien sûr, mačči d win akken yesɛan tiqqit deg uxxam-is ara d-ṣaḥent. Bien sûr, d wid l'AADL, ṣafi, d win yesɛan iṣurdiyen. Anwa i yesɛan iṣurdiyen? D iǧadarmiyen, d ipulisen, les procureurs, d les juges. Ad ten-aɣen, ad ten-ssekrun, i wumi ad ten-ssekrun? Ad ten-ssekrun i uqbayli. Bnan des bâtiments dagi di Bgayet, sans école, ni école primaire, ni collège. C'est-à-dire ad tzedɣeḍ, leqraya ulac, lkulaj ulac. Ruḥ tura keččini rwu tazzla, ṭṭef afurgu ar Bgayet bac ad ɣren warraw-ik di lprimar neɣ di lḥerma, lḥecmat fell-awen, a les jeunes de Béjaïa, ay arrac n Bgayet, ad tqeblem taqsiṭ am tagi. Ayɣer i wen-d-nniɣ akka? Lakul ulac. Akka. Ṣafi, anwa ara yettawin arraw-nwen ar lakul? Han tzedɣem akk ad tzedɣem. Llan ugad ikecmen ad zedɣen. Ilaq ad tiliḍ tesɛiḍ takeṛṛust, neɣ ilaq ad tiliḍ ur txeddmeḍ ara, neɣ ilaq, ur ẓriɣ ara, ilaq yella yiwen deg-wen i la famille, ilaq ur ixeddem ara. Bac ad yecɣel d mmi-s, aqcic amecṭuḥ, ad t-tawiḍ ar lakul. Alors qu'anda nniḍen, les écoles primaires juste à côté, kul taddart tesɛa une école primaire, wigi village iɣleb taddart, aucune école primaire. Aucun commerce. Yiwen lcommerce ur s-texdimen ara. Donc, Iɣzer Uẓarif-agi, xedmen une grande cité, ulac les commerces, ulac lakul, ulac la clinique, ulac le collège, y a rien du tout. Ulac même pas l'arrêt, ma iɛedda-d ufurgu ad tedduḍ, ulac. Lameɛna, teẓram akk qrib ad d-yaweḍ Remḍan. D acu ken-ixuṣṣen ay at Bgayet? Ini-as acu k-ixuṣṣen a Uɛeryan? Ini-as d tixutam. Ẓram d acu qu'ils sont en train de faire. Ara xeddmen yiwet lḥaǧa. Ara xeddmen yiwet lḥaǧa très, très importante pour détruire la Kabylie, comme d'habitude. U yerna, l'entrepreneur-agi-nsen isem-is Ɛebbas. L'entrepreneur yefka-d akk lmateryal-is fi sabilillah. Ur ẓriɣ ara ma tessnem teqsiṭ-nni, am winna ireṣṣan tagust deg ubernus-is. Tagust, tagust, tagust-agi, tagust, c'est un truc akken en fer, ad txedmeḍ akka sur un tronc d'arbre, ad tewteḍ s ufḍis, ad tewteḍ s ufḍis, bac ad tfetḥeḍ, ad txedmeḍ tiqermin, lḥamu, des bûches. Bac ad txedmeḍ tiqermin, wimi qqaren tagust. Yiwet tikkelt nnan-as i yiwen, nnan-as: "Kečč tettagadeḍ." Nnan-as: "Nekk ur ttagadeɣ ara." Toujours, aqbayli yettukellax, yettukellax. Yenna-yas: "Bla Rebbi ar tettagadeḍ." Yenna-yas: "A wen-qqareɣ ur ttagadeɣ ara." Yenna-yas: "Ihi ma yella vraiment ur tettagadeḍ ara, attan tagust, ruḥ ssentu-tt deg uẓekka n Ḥmed Aberkan ɣef 12 deg yiḍ. Ḥalan di uẓekka n Ḥmed Aberkan, ruḥ ssentu-tt dinna ɣef 12 deg yiḍ." Yeddem tagust-nni, iruḥ. 12 deg yiḍ iruḥ. Iṭṭef tafḍist, ikemmasi ṭaf, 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 ṭaf. Netta tagust-nni, ẓer, si zik ttlusun abernus. Tagust-nni ireṣṣa-tt deg ubernus-is, u même temps yekkat, netta ur yeẓri ara. A zeɛma yuɣal d argaz, deg uqerruy-is, yenna-yas: "A wen-d-mleɣ belli ur ttagadeɣ ara." Yekker-d kan, tagust-nni teṭṭef abernus-is, ur yezmir ad d-yekker. Yeǧɛel-d Ḥmed Aberkan i t-yeṭṭfen, dɣa yemmut sur place. D tagi, d tagi i ɣ-iḍerrun nekni, akkagi. Tura ma Ɛebbas-agi, l'entrepreneur-agi n Bgayet, i d-ifkan ikumya en urgence, avant le 2 avril, uqbel ad d-yaweḍ ccehr Ramaḍan, n leḥram, n lmizirya, n lḥif, n laẓ. D acu i yexdem Monsieur Ɛebbas-agi? السلام عليكم، azul fell-awen, صباح الخير fell-awen. Bon, on va faire une petite vidéo, كي كنت إن شاء الله، au moins سعلن لعباد الخير-nni i d-yusan ad aɣ-ɛawnen à propos n lǧameɛ tẓallit-agi. Ad nɛeddu toujours des petits reportages akka f les événements qui se déroulent. Aql-aɣ ass-a d ssebt. Atan, akken twalam, sɛeddan i waṭas, tura nexẓer ayt n tmuri-nni. Atan, lḥemdulillah, ass-agi, on va faire le béton de propreté. Parce que atan commandé uzzal, inchallah, atan, peut-être la plateforme sera dans une semaine. Inchallah, au moins de faire la plateforme-nni. Akken i kum-d-nnan. Inchallah, on fait le maximum bac ad yajel au moins 10 الأواخر n Remḍan, neɣ Laylat Lqadr, neɣ après Remḍan, المهم axxam Rebbi, lḥaǧa idumen. Atan amek tettwalim le béton propreté, atan wid le béton qui est préparé pour gagner du temps. Uzzal-nni i kum-d-iwwi préparé, les semelles, kulci yewjed, les poteaux, les fiches poteaux. Ad nsker à l'occasion, atan, les frères Buɛun, à leur tête Ɛebbas d waytma-s, i k-yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, ɛna d iciɛen. Allah leqder, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛemmi Ɛebbas. Allah ak-yester Rebbi, d argaz lɛali, ɛla leqder. Atan iceyyeɛ-d akamyun à pompe akken, iceyyeɛ-d les malaxeurs, abiṭun yewjed. Lɛibad lxir, yeɛni. Imi nebda nuɛni yid-neɣ, yestahel acekkaṛ, malgré ur yettḥibbi ara akka d-iniɣ. Lmuhim, atan inchallah cwiya cwiya. Ass n ssuka tura lbiṭun-agi. Faṣu lɛibad lxir. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa taya. Widak i d-iɛawnen i lkil, widak i yebɣan ara amek i s-qqaren, rijal lxafa-nni. Llan yergazen. Nnakum lḥaǧa n Rebbi, ssalayat Rebbi lɛalamin. Ḥwaǧa ur tt-id-idem ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Inchallah, ma yella kra ujdid daɣen, on va dérouler, inchallah, jour la plateforme-nneɣ. Wa ad iwefeq Rebbi lɛalamin, inchallah. C'est malheureux, hein? C'est malheureux. Les bâtiments, ulac lakul, ulac la clinique, ulac Rebbi n yemma-twen, ulac dispensaire, ulac la pharmacie. Akk wayen ad teḥwiǧeḍ au quotidien, ulac même pas un commerce. Ah, ulac même pas le commerce, anda ad d-taɣeḍ apakin n ddexxan, ulac un tabac, ulac rien, rien, rien. Ulac lbar, ulac, ulac. D acu i yezwer lḥal, ay atmaten? Yezwer lḥal lǧameɛ. Pourquoi? Parce que lǧameɛ, il remplace tout. L'islam-agi, tettwalim, ta, depuis 62, d axeṣṣar d leɛǧeb. Iremplasi kullec l'islam-agi, ah. Leǧwameɛ-agi nesɛa tudrin d axeṣṣar, xedment, mi teḥwaǧeḍ iṣurdiyen, y a pas de problème, ruḥ efk-iten i lǧameɛ. Ma teḥwaǧeḍ, ruḥ efk-iten i lǧameɛ. Arǧu, amek akka ma ḥwaǧeɣ ad m-fkeɣ i lǧameɛ? I, ilaq ad tfehmeḍ acu i d-qqareɣ. D iwacu-t leǧwameɛ, iwacu-ten? Iwacu-ten? Iwacu-ten, yerḥem baba-kum, ur d-nnim ara. Iwacu-ten, iwacu-ten? Pour quelle utilité? Xedmet i warraw-nwen, ruḥ ad tṣeddqem i warraw-nwen. Wagi tura l'entrepreneur-agi, azger-agi, lukan iḥrec, yettsetḥa, yettneḥcam, ad asen-ixdem la pharmacie, ad asen-ixdem une clinique. Une clinique, ad d-ifk ikumya-ines i la clinique. Anda ad tterwent tlawin? Azekka ad tesɛuḍ weltma-k tehlek, ulac anda ara tt-tawiḍ, ulac sbiṭarat. Ad tesɛuḍ tameṭṭut-ik ad d-terbu, ulac anda ara d-terbu. A lmal, a lmal mebla ameksa, a lmal, a lmal, a lmal yeksan ameksa. Acu ara d-nini, acu ara d-nernu nnig wannect-agi? Yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten. Yettuɣaḍ lḥal. Sincèrement. Nɛer yettuɣaḍ lḥal. D aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, aqerḥ-iw uqerruy-iw. Ha? Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. C'est la malédiction de la Kabylie, a gma, ad d-iru uɣanem, aɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah ar d ṣṣeḥ. Wellah ar c'est la malédiction de la Kabylie. C'est incroyable. Des bâtiments am widak, ni pharmacie, ni clinique, ni école, ni ddin Ṛebbi-nwen, ni lḥemmam, ni la douche, ni akummerṣu, ni anda ad d-tawiḍ ayefki, anda ad d-tawiḍ zzit, anda ara, ni la crèche, ni ddin Ṛebbi-inek, tezwareḍ-iyi ar lǧameɛ. Pourtant, Leqbayel, mačči akka i gan. Ha? Neɣ d wagi d Leqbayel tura? D wagi i d-yeggran akka d Leqbayel tura? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt, d aya kan ad d-nini.